Nyob zoo txog rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nrog rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb tuaj mus hawm ntxa na. Ib tug tij laug los nram Vias los ces peb tuaj mus kho ntxa, peb tuaj mus kho tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd na. Ob lub tsev peb yuav kho yog nyob tom no na. Kho tus niam hlob lub tsev yom. Tsam ntuj kub kub kawg. Hnub no yog 30 hnub xiab 1 na. Neeg kuj tuaj coob kawg li thiab, ib co ces mus nram tshav pob, mus pom pob tas lawm na. Nqaij lub kuv zaum thiab. Hnub no yog 30 xiab 1 na. Tsam ntuj mas kub tiag tiag, me nyuam yaus ces muaj siab tshaj plaws, cov coob ces mus rau puag nram tshav pob tas na, tshuav peb npaum li no leej lawm xwb. Nqa ib lub tiab li no tuaj kab thiab na, los twb tsis tau txaus. Yus txom nyem ces yus lam nqa ib lub tiab no tuaj kab xwb. Tam no ces mam li rub ntaub me ntsis. Neeg kuj tsis coob thiab ces li no ces yeej txaus nyob kawg thiab. Koj hu los kuv nrhab, tau koj nrhab qhov xwb rau lawv saud na, tsis muaj tus. Pab ib ob, kuv tseem ntxuav muag kuv tseem nrhab, tau tsis txhib kuv, tsis tau zoo nkauj, tus tes tus los tsug. Tsis no ces tab tom tau nyuj tag rau sab nram cov txiv neej sawv daws na, tab sis kuv tsis mus yees qhov tua nyuj rau nej saib na. Hais tias muaj muaj ntshav ces kuv tsis mus yees na. Tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho sib cog nrog peb tuaj mus kho ntxa saib peb kho ntxa thiab os. Nej ho ua lub siab ntev caum caum kuv tuaj mus saib seb hnub no peb yuav ua ib hnub nkaus na. Teeb ob lub lauj kaub no ib lub hau ib lub vom na, kuj yuav npias ntau kawg thiab, yuav 5 las npias na. Hnub no ces cov txiv neej ces yuav ua quaj kiag tam no. Tsis no ces tab tom tseev nyuj na, tab tom tseev nyuj. Ib me pliag no ces laib noj thiab lauj. Neeg coob kawg thiab na. Ib txhia kuj tuaj ua hauj lwm nplaj ntias ho cov niam ces tuaj nyob ua teeb tuam zoo nkauj ntxiag tus twg tus zoo nkauj na. Ua ntawd mas, ua ntawd tsis hu npias, yog nej tuaj cas ces mam hu, yog tsis tuaj no ces mam li muab rau cuab tuaj tuaj. Ua ntawd. Ua li no ces lawv kuj tsis yuav tus loj loj thiab kuj tsis yuav tus me me, yuav tus kom tab tom noj ib pliag pem hav zoov no tag nrho xwb na. Xab maim no ces aus fais hlawv xwb, tsis laib aus tes kuam li na, xab maim no na. Yooj yim tiag tiag li os. Yuav tiav thiab lauj. Zaum no ces peb tab tom hlawv ntawv na, tab tom hlawv xyab hlawv ntawv thov koob hmoov na. Tsam ntuj kub kub kawg li os, tav su kiag li lawm, mam li ua tiav na. Lub dab tsheb tuaj kuv mloog, nyob lub dab tsheb na. khawb kam muab, muab koj khiav. Neb niam hais, Mom Phob tias neb niam los tav nuj li no nej kho kho. Tam sim no lawv tab tom foom lawv zoo rau peb na, lawv nyob li kub na. Mus tus me nkab npauj mus, ua me nws loj, npauj tsis xov rov qab rau nej. Mom Phob hais tias kom nej rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, khwv nyiaj khwv txiaj, kom tau nej tau nyiaj tau kub no na. Nej cov tub cov ntxhais tsis pub tus tub muaj, tsis pub tus ntxhais pluag. Sawv daws nej niam hais tias kom nej muaj txhua leej txhua tus, kom tsuas muaj kev noj qab nyob zoo, muaj noj qab noj haus, me xeeb leej xeeb ntxwv kom muaj noj muaj haus, caij nom caij tswv lauj. Hais li no kom nej caij nom caij tswv, hais li no xwb. Kam kam ib hnub no zaum no peb noj mov lawm na. Muab diav tso koj. Coob kawg thiab na. Zaum no ces lig lig lawm ces tus twg tus tshiab tshiab pab lawm noj mov na.